Dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilabian. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Iprinipresentar ka Department of Tourism Regional Office No. 5 asin kan DZGB Legazpi ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta! Ini ang programa sa radyo asin social media para sa promosyon kan lokal na turismo lalo na ngunyan na nasa tahaw kita kan pandemyang COVID-19. Mga paagi sa pagbangon, kultura, artes, kulinarya asin magagayo na lugar sa Kabikulan. Magdangog, magpartisipar, maghiras sa programang Turismo Bicolandia. Aramon ta sa laog kan programang Aramon Yato sa radyo DZGB. Always number one. Always at your service. Ngunyan, uya na ang sa indong mga anchorman, mga loli kan DOT5 asin DZGB. Exciting Restart aims to promote exciting adventures and discoveries ahead with the hope that everyone will fully recover and start anew. I am certain that we will get through the challenge stronger, better, and more united. Let's travel to exciting Bicol. Bangon Turismo, bangon Bicolandia. Bangon, sabay-sabay sa bukas na hinihintay. Sabay-sabay sa pagtumalas ng ating buhay. Sabay-sabay sa ating pinapangarap hanggang sa ito'y matupad.
Mga tugang good morning sa Induga Boss. Welcome back sa itong programa Turismo Bicolandia Aramonta. And siyempre kabanan po niya sa presentasyon ng programang iningo niyan pong Miyerkules o ultimong aldaw sa bulan kan Agosto 2022, August 31 po. Ang Chief Tourism Operations Officer kan DOT5 Legazpi, Chief Romel Natanawan. Abaan naka-shades ang amigo ko. And mamaya si Sir Yeg nandyan yata. Okay, so Sir Chief, good morning. Yes, Karama, good morning po. And of course, on behalf of RD Kirby Aguas, nasangunyan po Karama na doon naman sa Central Office, nag-attender kang budget hearing. So, in behalf of RD Kirby Aguas, pagbati sa satuyang mga parantamay, hindi sa Amoro Miyerkules na programa niya to, ang Turismo Bicolandia Aramonta. I like your background. Yes, of course. Is that ikaw bang gumawa niyan? Sariling gawa ba yan si Sir Chief? Hali yan sa satuyang mga barkadang litratista. Ayun, ang ganda, no? Ang ganda ng ambiyansa. Okay, so Chief, ano ang ating ibabahagi sa mga kababayan tang nag-antabay all over the world? Yes po, ang actually makakaiba ta po ngunyan ang Provincial Tourism and Cultural Affairs Office kang probinsya ni Albay na i-representar ni Sir Billy. As in of course later on mataumon po ni na update si Kaaramiek regarding sa updates kang sa tuyang industriya sa Bicol region, of course. Okay. Yes, dali ano ba ito? Mar, siyempre sa update sa mahiling ta kung igwa ng pag-asenso sa industriya sa ngunya na panahon. After more than 2 years okay. of the pandemic situation. Okay. And, sino bang unahin natin? Ang nahihiling tang progreso sa industriya. Ayun. Si ang inutong tatabi, Sir Chief? Hello, Chief? Yes po, Karamar. Wala pa ba si Sir Billy? Yan, sila. Check natin si Sir Billy. Sir Billy. Sana, ayan. Hello, Sir Billy. Good morning. Yes, good morning po. Ayun, on air na po kita sa DCGB, sa Turismo Bicolandia Aramonta. Yaan man po sa linya si Sir Chief Romel Natanawan kang DOT5, Sir Billy. Ay, hello po lang. Naghanap lang po akong medyo magayon na signal. Ayan. Yeah, okay na. Malinaw maganda po ang sakuyang signal. Yes po, tabi Sir Billy. Maganda. Ayan. Mga tugang, kaiba ng tapungan niyan, ang si Sir Billy Balin, Supervising Tourism Operations Officer kan Albay Pitikaw. Ayan. Sir Billy, ano ang pwede niya itong ihira sa mga kababayan niya itong nag-antabay all over the world? Wow! Maray na aga po sa gabos na nagdadangugang sa indong programa. Kunya na pagkaaga. Update lang, siguro matawa kong update sir sa kung ano ang pagkakabalan ngunyan kang opisina Yes po. ang Provincial Tourism, Culture and the Arts Office kasi siguro na hiling minda na kan mga nakaaging aldaw naging busy po kita kasi po may project po niyan ang Department of Tourism 5 na validation, circuit validation kan mga probinsya. So kanakaaging mga aldaw sa tuya pong ginibo ang circuit and site validation sa iba-ibang mga tourist destination sa bilog na probinsya ni Albay. Dahil hindi pa nga natatapos considering po kasi na geographically
dakula ang probinsya ni Albay and kadakol man po kitang mga tourist destinations, attractions, and activities na kaipuhan tang i-validate. Oo. Ayun. Okay. Chief Romel, mayroon kang question with Sir Billy? Siguro ang magayon tang madangog sa Provincial Tourism Office kang Albay kung kumusta na po ang tourism numbers sa tuyang probinsya. Matatandaan ta po baga kaaramar ang probinsya kan Albay naglunsar ni na slogan durante kining pandemic na Albay muna. So let's hear from the Provincial Tourism Office kung ano po ang naging turnout kaining kampanya for local and domestic tourism. Medyo day ko lang po na ko suhapot po. Ayan, garo okay. harayo po sa garo day ko. Ano ito? Ang hapatabi, Sir Billy, ni Chief Romel, kung kumusta yung numbers kang ito pong kampanya baga nag-campaign kita kan Albay muna. Kumusta na po yung turnout ng numbers ng ano ka ito? Kumbaga ano ba, turista na nag-abot, may kinaraman ka itong campaign. Oo. Iyo po. Actually, itong Albay muna, Albay naman, tourism campaign ta po ito dahil po sa pandemic. Yeah. So, dahil nga po sarado kita sa mga international tourists, travelers, and even po sa mga turistang kaluwas kang probinsya nin Albay, nagkaigwa kami nin sarong campaign, tourism campaign, na Albay muna, Albay naman. This is a call for domestic tourism, patronizing our own, calling our Albayano brothers and sisters na kita na muna po ang mag-stimulate kan sa tuyang tourism industry habang tigaayos pa sa mga protocols and restrictions sa mga inbound travelers na halis sa luwas kang Bicol. Pig-promote nila muna po sa mga lugar digdi sa probinsya ng Albay. Kaya nga sabi ko, one way or another, ini so naging magayon man na idulot ka itong lockdown, nagkaigwanin sa diring appreciation sa mga Albayanos sa mga sadiritang mga tourist destinations. Kasi sabi ko, kung dahil hindi nangyari, baka maski ako sa sadiri ko, busy man ako mag-discover kang ibang lugar and I forgot to discover my own. So dahil po sa Albay muna, Albay naman, tinawan ming importansya. So dati baga pong mantra kang DOT kay ito, wag maging dayuhan sa sariling bayan. Diba? Opo. So ito man sa konsepto kang Albay muna, Albay naman, patronizing our own, patronize kung ano ang igwa ang Albay. So kung may hiling ta po, igwa ako digting data, sir. Kang 2019, ang tourist arrival po kang Albay nasa 1,836,373. Pero kang tinamaan kita ki pandemic kang 2020, buminagbaon po kita nasa 198,000 na lang 789. So maski puro pa paano kaipuhan ni humiro sa opisina na madugang-dugangan, kaipuhan tang ma-stimulate giraray si industry ta. Kaya kang 2021, so bilog na taon kang 2021, from 198,789, nakapag-registered na po ang probinsya ng Albay ng 404,185. And all of this data are attributed to this campaign of us na Albay muna, Albay naman, yung domestic tourism. Wow. So, ganyan, Sir Chief, na bigbubukas na naman kang national para sa international travels, nag-loosen up naman sa mga restrictions in terms of tourists, pigigibong miining validation with the DOT to prepare our tourist destinations, our attractions, the tourism industry itself ng Albay, so that when pag nag-bounce back agad kita, pag nakabalik kita sa pigaapod ng pre-pandemic normal, ready naman si Albay. Albay will be competitive in terms of tourism offers.
Ayun. Sir Billy, what would be the impact nitong raising to alert level 1 kang Mayon volcano status dito sa campaign natin? Oo. Ini po, alert level 1 kang Mayon, nagpaluwas na po kayo ng executive order si Gov. Noel na pigre-restricta na ang ano pa man na aktibidades within the 6 permanent danger zone. Okay. So buot sabihin, regardless kang purpose mo, kung naghiling ka lang duman, naghiling ka sa imong uma, or maski po mga tourism-related activities pagpo-prohibit na po ang anuman ng mga aktibidades within the 6 kilometers danger zones. Kasi nga, nasa alert level 1 kita, and pag-iwasan sa mga nangyari kang panahon na biglang may phreatic Explosion. phreatic eruption na Yeah. mangyari. So, sa mga nagdadarangog dyan, lalo na po, so may mga piga-off, may mga destinations and activities kita na pigigibo within the 6 kilometer permanent danger zone po, piga-prohibit na po iyan ganyan with the latest executive order from Governor Noel Rizal. Ayun. Okay. So, kung mayroon mang apektado yata yung ATV rides, dahil sila makakarayo. Medyo may limit lang. So ATV po, dahil kita makaduman sa green lava or sa black lava muna, pwede kita sa mga area lang digdi sa may Sagsawa, digdi man po sa may Your Brother Tribal Village, basta po ilang kita maglaog duman sa 6 kilometer permanent danger zone. So pwede man na within the area of Sagsawa lang, magayon pa man po ang mga terrain dyan, na maski di kita makaabot duman sa green lava or black lava. Ayun. Okay. Now, with the opening ng BIA, although wala pa naman tayong international flight, kumusta ang naging impact din ito sa tourism industry sa Albay? Oo, aram mo sir, dakulang bagay kasi ang mga edipisyo, mga facilities when we speak of tourism development. So madakulang bagay ang transportation, accessibility. In Bicol International Airport will be a great advantage for the entire Bicol in terms of tourism. Kaya lang ang challenge digdi sa tuya, garo ini supirmi ng tiguro runa sa Tourism Council. Igwa nga ni kitang international airport, igwa nga ni kitang airport na may international standard. Gaano kita kasiguro na dahil sa airport na ini, didirigdiho na kita. Diba? Iyan ang challenge. Kasi ang sarot sa dyan na hiling sir, so sustainability. Like for example, kung mabukas kita si international flight, for example, haling Hong Kong, Singapore, Dubai, diretso na sa BIA, madali yan. Kaya lang, ang sarot sa dyan na hiling, so pabalik. Yes. Diba? Para maging sustainable ang sarong operation kang sarong airlines, dapat may continuity kita. Dahil lang kita naglalaog, kundi supaluwas man. Taday man na aeroplanong one way lang ang biyahe. Not unless na saguton mo sa pabalik. Correct. Kaya, napanahon na, ayun baga po. Diba, iyan man sa nangapot dyan. Pero man sa nanso ngaya, may pagkakana dyan, may restaurant ka, how sure are we na kakarakano na yan, nadjazarano na yan? Same with Bicol International Airport. How sure are we also na dahil may international airport kita, padirin na yan sa to. Ayun. So, ngunyan, ang magayon na pigagibong niyang kang DOT is creating network, synergize the local government unit para sa lang ang direksyon na pigdudumanta. Kasi, di man pwedeng albay lang. Yan. Mas maray po na naka-network kita with other provinces para mas maging anong term ko dyan, para mas palatable, mas kainganyo-inganyo Masiram. ang tourism network. Oo. So, Ayan. nakulang bagay na si Albay ma-network sa Sorsogon, sa Masbate o sa Catanduanes, ma-network man kikam Sur, in kikam Norte. By doing that, mas pigtatawan tang mas magayon na rason ang mga turista. Kunyata, magtigisinda sa Bicol region, pakulang sa Albay, kundi sa bilog na region po. Ayun. So, nakulang bagay itong nangyaring summit duman sa Sorsogon. At nyaraong magagabos ito. Baka tapos with that itong pagtiripo na ito, we can connect with other regions and even siguro sa ibang nasyon. Yes. Actually po, inimpigigibo mi with DOT5 na validation. Ang magiging end result po kay ni Sir, iyo po ang
pigaapod min stakeholders validation. Ang pigibo milong po mo niyan is pre-validation to check the facilities, etc. etc. After that, magahurong diraray po kami with DOT5 para i-finalize na ang circuits talaga kang Albay na pwede minang bisitahon with private tourism stakeholders. Insisay po yung mga tourism stakeholders, sina po sa mga travel agencies, tour operators na nagdadara ay nagmamanage ng mga tourism activities. So ngunyan, magkakaigwa kami, baka ngunyan na taon, maging posible giraray na so stakeholders validation, after that, ang end result, makagibo na, maka-finalize na ang mga tour operators and travel agency ng mga tour packages sa Albay, iba-ibang tour itineraries na gagamitin sa ito sa mga travel fairs para ipabakal. Para ang aram mo baga po niya ng mga turista, mo yan nila so convenient, mo yan nila so accessible. So madali na, so dai ka na nai-stress. Yan. Today ka naman pararayo, parang you create a critical mass, nandiyan ka na sana, yao nagabos. So iyan ang project na muyaming matapos with DOT na mag-ibumi na iyan so that whenever there is travel fair, travel mission, may bitbit kitang tourism product na ipapabakal ta. Yan. Diba? So may sistema na kitang in place kasi dapat ang turista na aalagaan ta. And sa mga bagay na dapat ang tandaan ayuson ang sistema. Mas tingali magayunon si Mayon, masiramon sa Bicol Express, sa Pinangat, magayunon man sa hotel. Pero mishandled yung tour. Buot sabihin, dahil naging maayos sa pag-handle kang tour, makreate man giraray kita, iba kung magayo na impression. Ang muyata, talagang maging perfect destination ng Albay kasi yan ang branding ta. In terms of experience, in terms of culinary, in terms of accommodation, activities, and attraction. So ito talaga sa goal ta. Ayun. Maging seamless ka po. Opo. Sir Billy, sabi mo kasi bago, mahiwas ang mga lugar sa Albay na pigbabalidate nindo. Can you name some of the areas na nabalidate na nindo na we can say truly, ini ang dapat nindong dumanon? Iyo. May bigapod kitang Mayon 360, ining maikot ka lang sa Mayon, nakula kita dyan ng mga tourism circuits that would encompass the first district of Albay, the second district, and the third district. Ang apod na po kan mga existing na po yan ng mga tourism destination like Cagsawa, Mayon Skyline, ano pa ba, so mga farm plates, so other farms, nakula kita mga existing. Ang pigagibo minangunyan is nag-focus sa development kang emerging. Kaya piga-expand mi na po si Sir Katsa. Like sir, I don't know lang po kung nakabisita ka na Sir Mario sa West Coast, Albay West Coast. That's Libon, Uwas, Ligaw, and Piduran. Naabot ko lang sa Maunon. Nakabot lang ako Sir Billy sa Maunon. Di ko pa na-explore yung Uwas at saka parting Libon. Before, pero ngayon na bago na, hindi na ako nakarating doon ngayon. Magayon na ang sa indang shoreline. Sa sa magayon na talagang ideal for holiday sa mga naghahanap magayon na dagat. And then ang magayon mo yan sa West Coast is magayuno na ang Tinampo, it's a national road. So, part po yan, dakulang bagay po ang accessibility. Then, may mga facilities na po na mga pigtatarayo duman. So, buot sabihin, may mga hotels na duman na magayon na pwede ka na magstay. So, ito ang piga-focus tangon yan, so development sa Albay West Coast. Ang counterpart naman po kandigdi sa Primer Distrito, ini pong East Coast. So, iyan pong Kurangon Shoal kang Tiwi, ining Cagraray Island, kang Bakakay, Sula Channel, Namanday Resort, sarunga ining mga pinamuntugan na magagayon man po and Vanishing Island kang malilipot na magayunan man po ang pigo-offer nila. So, pasiring na po kita duman na maayos na lang ang sistema kasi kay puwanta po ma-involve ang community. Kasi for tourism to be sustainable, the tourism industry must be embraced by the community. So, ito po ang pigpo-focus para sa tourism development na ma-involve ang mga community. Kaya nga ni po pag-irigwa kitang mga community guides na pag nagduman ka sa example sa Huvillar, sa underground river kang Huvillar, ay nag-handle na kang tour duman, mga taga-duman man, mga community guides man. So pag nagdigdi ka man sa mga
tourism sites kang kamalig, ang mag-guide man po dyan sa imo, sir, mga accredited eco guides and community guides ta naman. Niyo. So ito ang tigtatauan tang dakulang importansya so involvement kang community para mas maging sustainable po siya. So duman po unya naka-focus ang samuyang opisina apera po sa pag-promote kang mga existing tourism circuits sa West Coast, East Coast, and then ini pong nito. Kasaro man po ini sa mga magayuno na munisipyo kang Albay, parang naghahalat lang na ma-discover. So kaya lang, di man po pwedeng pag nahiling mo lang, masabi mo na tourist ready na yan. Bako gabos na dagat, pwede tayo consider na tourist destination. So, ang pigahanap na ngunyan, so ready na mag-ako ki turista. Yeah. Sabihin, may sistema ng in place naman. So bako po sir gabos na bulod, pwede tang apo doon na tourist destination. Bako gabos na klaseng busay, tourist destination. So, ang assessment kang DOT Buda Pitikaw, piga hiling sang sarong destination. Pwede ta na ba inibukas sa mga turista? Kasi, habo ta sir mabiktima kang expectations versus reality. Magayunon sa Facebook, kaya nadara ako. Madyan ako maurabon sa Facebook, garo malinawon ang tubig. Dahil na-assess kang DOT, dahil na-coordinate sa LGU. Pag duman kan mga turista, na-disappoint, ang reklamo sa muyan na. So, ito ang pigi-iwasan sa muyan. Dapat, ang expectation kan turista, matapatan taman ki tunay na realidad. Yeah. When we offer, we have to offer the best. Ayun po. Okay, Chief Romel, may dagdag ka pong hapot kay Sir Billy? Yes, ka-Aramar. Sa mga nabanggit ni Sir Di Billy. ko talaga po, sir, nadadang Chief. Actually, very promising po ngunyan ang Albay Tourism. And ang kagayunan po kay ni na ginigibo po ninda pinagkakabalan po ninda ngunyan through validation maaraman na tapo kung sa mga existing is still viable ang Sarili. i-promote siya. Di ka rin nadadangog niya, Of course, Di ko po nadadangog, sir. Hindi ka lang po, sir Mario, nadadangog po. Sir Chief, sandali lang ha. Sandali lang. Sandali lang po. Mga technical people natin, hindi narinig ni Sir Billy. Nasa Charlie Papa si Sir Billy. Di ba pwedeng pumasok yun dyan sa Zoom? Hindi pwede pumasok para marinig niya si Sir Chief. Si Sir Chief, di ko nadadangog. Di ko po siya nadadangog. Yun, di nadadangog si Sir Chief pala. Oo. Kabilang doon nagkakadangog. Oo, pero nadadangog manggayod ako ni Sir Chief, nadadangog siya. Chief, nadadangog mo si Sir Billy, Yes po, Sir Billy. Ayun, yung pabalik. Loud and clear. Ayan, ang problema, si Sir Chief, di ko nadadangog. Magayon-gayon ko kung nadadangog ko si Sir Chief para mas mapararom tang hururong. Para mong banta na po si Sir Chief. Mitikuloso inipag-abot sa inspection. Pag niya naghapot, talagang masuripot. Iyo nga niyo. Kapag hapos si Sir Chief ang nataram na yung mga interview, iabot sa kikurap. Oo. Pero, sarok man lang po ang, dawat day ko nadawag si Sir Chief, sarok man lang po ang bagay na magayon mo yan in terms of tourism dynamics. Magayon po ngunyan ang working relationship kan mga local government units and the Department of Tourism Regional Office 5. Kasi kumbaga po, ang DOT5, iyan po ang pamayume, sir. Kumbaga, kung ano ang kumpas kang DOT5, iyan man po dapat ang kumpas kang LGU para bakit masabok. Dapat, we should always take one direction. We are seeing one destination, ika nga, diba? So, duman kami nauugmata. Supportive pong maray ang DOT5 in terms of pag nagahagit kami mga trainings, capacity development, CAPDEP na pick-up-out, kasi importante yun yan, mga trainings, and mga araw kaining mga technical aspect ng tourism na mga validation in assessment, lalo na po pag-abot sa accreditation. Kasi nakulang bagay na mas dakul dapat, sir, ang satuyang mga accredited enterprises, tourism enterprises, para mas may say kita na mag-imbita, lalo na kung pigpuposisyon
vision niya ni Gov. Noel na maging MICE capital ang Albay. So, dapat gabos na efforts kang mga LGU, including the private stakeholders, leading towards being a MICE destination. Ayun, And okay. dakulaon na bagay dyan, ang tabang kan. Ayun. Okay. Sir Chief, hindi ka naririnig ni Sir Billy. Di ba magagawa ng paraan yan? Sir Chief, ha? Ayan, hindi naririnig. Okay. Oo. Anyway, dalawang ko na lang sa Sir Mario sa Ayun po. DO5. Dumating Okay. na lang ilawot ang ururon me. Yes, sir. Sir Billy, nice having you po sa program, Adi. And hopefully, this will not be the last. Para pagrulay-ulayan ta pirmi ang mga pangyayari para ma-update ang mga kababayan ta. Digdi sa Turismo Bicolandia Yes. Aramon ta program. Ayan, okay. Yes. Available man po kita maski anong oras para po pagururunan ang turismo. Dakulaon na bagay siya kasi ini man talaga sa industriyang nagsaparti grabe dahil po sa lockdown and dahil sa pandemic. So kung may dapat kitang tutukan na maibalik giraray, kaya nga ang mantra mi ngunyan bounce back, kaipuhan tang makabalik, kaipuhan tang bumawi giraray. Kasi ang tourism industry po talagang dakulaon na bagay in terms of human development also. About sabihin, dakol na trabaho ang nag-generate ng tourism, dakol na mga community ang natatabangan. So, pag ika nagluwas ka na, sir, sa harong mo, nagduman ka na sa sarong lugar, nagpa-picture ka na, nagbayad ka ng entrance, nagkuha kang cottage, tourism industry na po ang piglalaog mo. So, dahil talang naaaraman, sa ural daw na pagkabuhay ta, parte kita kang turismo. Kaya ito ang muyatang maibalik sa mga glory days, years of Albay, na millions ang nag-generate ng mga tourist arrival. Ayun. Sir Billy, nagantabay po ang mga kababayan ta sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, DCGB Audio Streaming, DCGB Live App, at saka sa DCGB 729 kHz radio. Ang mensahe mo po sa indak na nagantabay na may kinaraman po sa padagos ng pag-offer kay mga mararanghay na destinasyon dito po sa Albay. Go ahead po. Yes. Sa gabos pong nagdadango, kung ka po nagbabalak na magbakasyon, mo yan ito makalingaw-lingaw kan mga problema sa buhay, may extra budget man po ka mo, this is the best time to visit Albay. So, dahil paghalion sa bucket list ang probinsya kang Albay o ang Bicol region. So, dakulon pa po kitang dapat na i-discover. There's more in Albay. So, sabi ta nga, bako lang kita Mayun Volcano. Kadakol pa kitang pwede i-offer. So, Yes. welcome po kamo sa probinsya kang Albay, ang pigaapod ng perfect destination. And so, sa mga kapwa ko Albayanos, permita tandaan, Albay muna, Albay naman. Ayun. Sir Billy, salamaton po maritabi. Have a nice day po. Yes po. Ayun. The honor is mine. Dakulaon man pong salamat at marhay na aldaw diraray sa piyan. Thank you very much po. Ayun. Nakatugang Chief Sir Billy Balim at kang Pitikaw. Ayan. Sir Chief. Yes, Aram. Ayos si Sir Billy. Kami actually, ako man lang palanday niya nadadangog. Pero sa paghimati ko sa iyang tig-share, Matindi. Billy, talagang it's very promising ang Albay niya. And kung 2019 po Kaaramar, ang Albay is number 8 sa most visited places in the country. So I think with this esfuerzos kang Albay Pitikaw, sa hiling ko ngunya na 2022 or 2020 mga taon, I think malangkaw ang ranking kang Albay as one of the most visited places. Yes. Sa tuyang country. Opo, nako, bilis na lang oras natin 15 minutes before we part. Ready na ba si Chief? Si Sir Yeg? Ready na si Sir Yeg? Sir Chief, kunin natin si Sir Yeg. Hello, Sir Yeg. Yes po, Karaman. Baka wala si Sir Yeg na wala. Na dyan? Wala si Sir Yeg. Pero mayroong presentation dyan.
Meron binigay sa atin? Wala. Wala si Sir Chief. Wala si Sir Yeg pala. Ayan. So anyway, ako na lang siguro Yes, okay. magtao kang updates Mhm. on domestic and foreign tourist arrivals. So Karamar, as of 2022, Mhm. July as of July 30, 2022. So ang sa tuya pong domestic arrivals na nag-abot na po sa 1,876,347. 1.8, no? Mhm. And actually igwa na rin po ning foreign tourists na nag-abot sa tuya. Mhm. Nasa 13,402. Mhm. So total po kay ni Karamar nasa 1,889,749. Wow. So kung hiling ta po Karamar from 2019 na pag-abot ng 2022, buminagsak po sa tuyang tourism numbers. So nagkaigwa po kita ni negative 81.6% down. Mhm. Dahil kan 2019 po Karamar, nasa 5 million na po ang sa tuyang tourist arrivals. Na pag-abot ng 2020, nasa 920,856 na lang ini. Pero dahil man ini nagduri-diretso, kundi nag-angat man siya in 2021. So from 920,856, so nag-angat man siya to 2,050,410. So from negative 81.6% na down kita, so from 2020 nagkaigwa kita ni 122.6% growth. And ngunya na 2022 as of June 30, igwa na po kita ni 1.9 million na gustong sabihin na pagtapos kan taon na ini manunutaranta po ang palangkaw na trajectory kang tourism numbers sa satuyang rehiyon. So ibig sabihin talagang nyaon kita sa nyaon na kita sa pag-recover kang satuyang industriya. Mhm. Na hopefully na mataparanta so 2019 na numero. Yun, yung pre-pandemic, ha? Ayun. Yeah, pre-pandemic na numero. As of kung sa kabangaang kan taon na ini nagkaigwa na kita 1.8. So siguro if we can expect madouble ini at least medyo harani kita Mhm. sa 2019. Ayun, baka madublihan mo niya na Pinya Francia. Yes, Diba? po, Malapit Karamar. na, diba? And hopefully ining kuyan ispersos kang Albaya Pitikaw Mhm. na which is ang Albay nga ni sabi ko kasubago nasa pangwalo siyang most visited places Mhm. in the country. So hopefully ining ispersos na ini makapag-create ini na demand sa satuyang mga traditional and potential markets. Bagusan ng domestic, bagusan ng local, Mhm. but of course foreign tourists. Kasi actually inang pinaghahandaan tangon yan na magkaigukitanin mga international flights. Ayun, oo. So siyempre bago siyempre kaiyan dapat sabi nga ni Sir Billy, dapat kita may offer sa lamesa. Mhm. Ayun. So, na kumbaga na maging kuyan so sa indang pagbisita sulit man so sa indang pagbisita.
Mhm. Okay. Sir Chief, ano yan? Di ba dyan sa airport, mayroon ba tayong kiosk dyan or parang hub ang DOT5? Yes po, Karamar. Actually, it is also being offered to Legazpi City and Daraga and Albay and of course other provinces. Mhm. Ayun, bugtak sila naman ng video-video. Pagka sa airport pa sana, magkaigwa sinda na ini na access to information Mhm. where the tourist can go. Ayun. Other than of course, so talagang plinano na ninda. Mhm. Mhm. Ayun. Okay, very good yan, no. Tangani na siyempre pag landing mo, mahiling mo tulo sa hindi ako pwede magduman pa. Di ba? Nakadagdag tulo sa di. Okay. So, ano po ang mga Pero pag ini Karamar na nahiling tang dapat na pag-espersuhan ta, Mhm. so itong partnership with other regions. Mhm. Ano gani ka sinabi ni Sir Billy Casubago, di man na pwede yan na di man yung pangyayari so sustainability kan mga flights Mhm. kung mayo ipanluwas Then backload. di man pwedeng po mga palao. So kaya maganahiling ta pong strategy kini itong partnership with Mhm. other regions. Say for example, ang saro tapuga ang saro po na mamaugutan mo niyan kan sa tuyang mga kairibang government agencies sa arugang BTI, arugang DOST so pag-promote kang halal tourism. Mhm. So how can we encourage our stakeholders na mag-venture sa halal preparation Mhm. of foods, especially kasi pag sinabi ta pong halal tourism, that particularmente po kayan ang food preparation. Yan, okay. So how do we encourage Muslim potential Muslim visitors Mhm. kung day preparado ang satuyang mga accommodation, day preparado ang satuyang mga restaurants. Mhm. And siyempre paano taman sila ma-encourage na mag-venture sa indang kitchen o sa indang mga restaurant i-modify ninda. Mhm. It will entail of course investment on their part. Ayun. So anahiling ta Kaaramar makikipag collaborate kita Yeah. for what we call tourism exchange with say for example with the Mindanao regions particularly ini Bangsamoro region of Mhm. Muslim Mindanao. Yun. And oo. of course ang madali ta po yan na maigigibo ini yung pakikipagpartner po sa Sampen region, Yun. Sambuanga Sambuanga. Peninsula region. Yun. Yun ang Considering pinag-ano ni... na sa India pong regional director mo niyan, Mhm. sa tamaan pong kababayan, nakita nga ni po baga pong guest sa satuyang programa. Ayun, So yan oo. po mga Karamar ang mga pagmamaugutan ta of course under the leadership of RD Herbie Aguas. Opo. Sir Chief, garo, yung nabinaryo garo kang Divino Rostro, nagbuo na. And then sa Petsa Jess, parang traslasyon na. Now, ano ang mga preparations din na pinagganda din kang DOT5 and anong mensahe ta sa mga kababayang nag-antabay all over the world? Well, kinaramanig di sa kapistahan kan mahal na patron kang Bicolandia. Yes po Karamar. Ang of course ang DOT talagang hinihiling ang kapistahan na bilang Nuestra Señora de Peña Francia na sarupin ning talagang dakulaw na event ever since. And kumbaga ang Our Lady of Peña Francia siya po ang satuyang ang inoorgulyo sin ang satuyang makusog na panghatak kanin mga bisita. And of course sa tuya po yan na pinopromote. And siyempre ang uyan po ang sa tuyang
ang pagparumdum sa mga mabisita durante kang mga aktibidades na may relasyon sa pagselebrar kang Peña Francia Festival na pirmi po kitang mag-obserbar kang health and safety protocols na ini-implementar papadagos tang ini-implementar ngunyan dahil sa dahil paman nawawara ang pandemic. So ang makakasiguro kita na sa danay na pag-obserbar kang health and safety protocol, lalo na ang pagsulot ng face mask, as in physical distancing, as in ang parating maging malinig sa hawak sa kamot, ini ang makakatabang sa tuya ang aning ang tourism recovery at travel confidence sa tuyang maisulong for Bicol tourism. Ayun, opo. Okay, Chief Romel, ang bilis lang ng oras. Time to park. Sabi nga ni Kayan. So, dagdag pong mensahe po niya to from your office from DOT5. Ngunyan po na pagkaaga. Tabi, Chief Romel, go ahead. Yes, Karamar, again, in behalf of RD Herbie Aguas, ang enod sa Gabo, syempre, ang pasasalamat niya to sa mahal na Diyos, sa mga satuyang mga stakeholders na nakikisumaro sa satuyang mga programa, lalo na sa sa tourism restart, and of course sa DCGB, as in of course kay Sir Billy, sa sayang pagpaunlak sa tuyang programa ngunyan, kumbaga nahimati taman ang mga aktibidades kang Albay Pitikaw para sa makakatabang niya to sa pagparangay may bangon ta ang turismo sa digdis sa tuyang rehiyon. Ayun, no? Thank you very much, Sir Chief, and staff ng DOT5. Mabuhay po kamo. And then, siyempre, sa pangarang customer na kaibanan man sa lado technical, si Ronald Baldo, si Kuya Nems Flora, sa IT, sa DCGP sa Social Media Department, naman po dyan si Trescia Marie Litana, si Ringman, si Richard Astor, at si Angel Mustasa sa Production Assistant Center. Pangarap po ni Chief Romel, ni RD Herbie, ni Yeg Nebres, kambilog na tropa, ako po si Marley Lab, dahil iba, hanggang sa Miyerkules po, sa sarupang programa, edisyon kan Turismo Bicolandia, Aramonda. Bye-bye! Sa indung nadango ang sarong oras na presentasyon kan Turismo Bicolandia. Aramon ta. Hatod sa indung kan DOT5 as in DZGB. Sagod sa masunod na Miyerkules sa saropang edisyon kan Turismo Bicolandia. Aramon ta. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Bineg Integra with Immunoboosters. Try the new Surf Active